Buen día a todos queridos amigos, bienvenidos al canal. El día de hoy quiero presentarles esta hermosa planta que es una pentas lanceolata, también llamada pentas o estrella egipcia. Esta preciosa planta es originaria de África. Es que es una maravilla. Es originaria de África. Y de ella aproximadamente tenemos una unas 80 especies se dan cuenta las flores son estrelladas y vienen como en racimo como un semicírculo esta planta vive aproximadamente dos años mínimo y pues me imagino que con cuidado, los cuidados adecuados pues va, va a vivir más tiempo eh, les comentaba que era originaria de África eh, si la colocamos directamente en tierra, va, puede llegar a alcanzar una altura de un metro, metro y medio aproximadamente, porque es tipo, tipo arbustiva. Los colores de las flores oscilan entre este color lila, rosa, blanco y creo que rojo. Ya no estoy seguro si el rojo, pero, pero creo que sí. Esta planta florece en verano y otoño, pero a veces puede florecer en invierno. Por ejemplo, ahorita en Guatemala estamos en invierno y miren, está floreciendo. Es una maravilla. Eh, amigos, esta planta la utiliza mucho en macetas para, para donar balcones o. O terrazas, eh, sus necesidades son la luz, necesita luz directa del sol, aunque la se puede tener en semisombra, pero al tenerla ahí nos va a dar menos flores. Si se dan cuenta, por ejemplo, aquí estos son ramilletes donde ya dio flores. Yo la tengo a, a sol directo, si se dan cuenta, si da bastantes flores ella no resiste heladas así que tendríamos que tener en consideración eso si donde vivimos eh, puede haber mucho frío el suelo tiene que tener buen drenaje y eh, que tenga un poco de acidez porque la va a ayudar bastante sin embargo yo este suelo no no lo tengo en esas circunstancias entonces lo que podríamos hacer en eh, un litro de agua agregamos una cucharada de vinagre y regaríamos una vez al mes para darle ese toque de acidez al, al suelo. Pero eh, la mía creo que no tiene necesidad y no lo ha hecho. No sé si más adelante lo terminaré haciendo. El riego eh, no tendríamos que dejar que se seque completamente. Sin embargo, eh, ten, tenemos que tener cuidado con eso porque se no, no tolera encharcamientos. Entonces eso nos puede afectar con respecto a la aparición de hongos. Eh, como esta planta es tipo arbustivo, entonces tendríamos que podarla más o menos a finales de, de invierno. Y la, la idea es darle una una forma redondeada entonces lo que haríamos serían pinzar las ramas serían estas partecitas de aquí para empezar a darle forma pero esta todavía está pequeña entonces no voy a hacer ese procedimiento todavía el abono lo vamos a hacer con fertilizante mineral cada 20 días en época de floración yo como como les digo yo esto tampoco he hecho con ella porque veo que no hay necesidad si no se dan cuenta la cantidad de flores que tiene pero sería más o menos cada cada 20 días en época de floración y las plagas porque como siempre es atacada como por la mosca blanca y el otro problema grande pues es eh, la pudrición de raíces que era lo que yo les mencionaba con respecto al exceso de riego. Entonces por lo demás es una planta muy hermosa. Y fíjense que las hojas son bastante interesantes. La, la forma que tienen las. Las hojas. Entonces realmente es una. Una, una combinación muy bonita. Entonces eh, gracias por acompañarme. Que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias, y si Él lo permite les traigo contenido más adelante. Hasta luego amigos.